kehujanan, Kak. Sebelah sana, Dek. Bawa rokok sana. Kenapa? Hujanan, parkirnya kejauhan, guys. Parkirnya kejauhan. Jadinya kehujanan. Air dingin, es teh. Bersama keluarga. Tadi mau pesan apa? Halo teman-teman, sekarang aku sama keluarga lagi makan siang di Kris. Di sini itu lagi hujan deras, guys. Di sini lagi hujan deras, bisa dilihat di belakang. Nah, hujan deras dan tadi Pak suami ini parkirnya kejauhan. Jadi ini si kakak kehujanan. Kehujanan. Ada nggak kehujanan ya? Tadi di mobilnya apa ya? Nah ini menu-menunya. Ini ada ayam. Ada takut? Seru ya? Lagi wahana ya. Ada takut? Pulang. Ade pesan apa ini? Oh ada minyak. Ada sambalnya kok. Ini mau makan sendiri? Kan sambal Ayam deso. Ayam deso kayak apa itu? Oh ada sambalnya, sambal hijau sama sambal biasa itu ya. Kakak apa? Kayak adek. Jadi aku biar tangannya nggak kotor sama Pak suami, ayamnya di suwir-suwirin. Suami bagian aku. Alhamdulillah. Alhamdulillah udah mau terang. terima kasih ya Allah. Namamu siapa? Tanya gitu. Kalau ditanya orang jawab. Oh, pasti ditanya. Banyak sambalnya. Jadi orangnya satu itu ketinggalan nggak bisa masuk. Namanya siapa? Namanya Abimanyu. Abimanyu. Kak, Siapa? aku nggak bilang. Ada nggak bilang jangan lupa di subscribe ya.
Lama, jangan lupa di subscribe ya. Biar orang subscribe. Astagfirullahaladzim. Kenapa nangis? Mau pulang? Takut hujan. Rasya takut hujan, mau pulang guys, minta pulang. Iya, mandi. Apanya gini-gini itu kaki kok mandi. Gini-gini. Halo guys. Halo guys, balik lagi sama Alhamdulillah. Bilang apa?
Bilang apa? Alhamdulillah. Dadah guys. Ini aku sama. Ini loh kameranya. Ingin ya. Habis kak? Lapar? Doa. Udah makan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah lagi. Atau amanah wa sakona wa ja'alana minal muslimin. Amin. Terima kasih Allah ada sudah mam. Tapi nggak semoga ada siapa sudah. Terima kasih Allah. Amin.